أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Masya Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Saudaraku kaum muslimin dan kaum muslimat, barusan kita mendengarkan beberapa ayat Al-Quran dilantunkan oleh Ustadz kita, Ustadz Abdul Qadir. Ada satu pelajaran yang bisa kita ambil dari sekian banyak pelajaran yang ada di dalam ayat ini, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan." Dan siapakah yang lebih baik perkataannya daripada seseorang yang mengajak kepada Allah dan melakukan amal saleh. Para ulama rahimahumullah mengatakan di antara sebab kenapa dakwah seseorang ditolak oleh mad'unya, kenapa nasihat seseorang tidak diterima oleh orang lain, karena nasihat tersebut tidak berdiri di atas amalan yang dilakukan oleh orang yang mengajak itu sendiri. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Da'a ila Allah wa 'amila salihan." Mengajak kepada Allah dan dia melakukan amal saleh. Jadi di antara cara agar apa yang kita sampaikan didengar oleh manusia, amalkan terlebih dahulu apa yang kita sampaikan tersebut. Amalkan terlebih dahulu apa yang kita sampaikan tersebut. Ada suatu kisah dan pelajaran dari seorang imam, Ibnul Jauzi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibnul Jauzi adalah seorang juru nasihat dan juga seorang penulis yang luar biasa. Beliau terkenal memiliki majlis ilmu setiap selesai salat Jumat. Beliau memiliki kajian yang dihadiri oleh sangat banyak sekali. Dan sejarah menyebutkan sudah sangat banyak manusia yang bertaubat yang hadir di majlis beliau tersebut. Banyak orang-orang yang mengenal Islam di kajian beliau tersebut. Banyak pelaku-pelaku dosa besar yang bertaubat dari kajian beliau tersebut. Apa rahasia sehingga sang imam tersebut apabila dia berbicara seolah-olah keluar dari lisannya menancap di hati manusia? Suatu hari datanglah seorang hamba sahaya menemui Imam Ibnul Jauzi rahimahullah. Layaknya seorang hamba sahaya, tentu dia mengimpikan kemerdekaan. Dan dia ingin sang imam menyampaikan nasihat keutamaan memerdekakan hamba sahaya, dan dia berharap majikannya hadir di majlis beliau, lalu dia pulang dan memerdekakan hamba sahaya tersebut. Subhanallah. Beliau datang menemui sang imam dan meminta kepada sang imam untuk menyampaikan nasihat-nasihat mengenai keutamaan memerdekakan hamba sahaya. Al-Imam Ibnu Jauzi pun menjanjikan, ya, insya Allah akan saya sampaikan. Sehingga datanglah hari Jumat yang pertama. Selesai salat Jumat, hamba sahaya tersebut hadir. Dilihatnya majikannya juga hadir. Dan dia menunggu sang imam menyampaikan nasihat memerdekakan hamba sahaya, mengenai keutamaan memerdekakan hamba sahaya.
Begitu selesai salat Jumat, sang imam tampil menyampaikan nasihatnya, menyampaikan tausiahnya, dan sampai tausiah itu selesai, tidak juga beliau menyampaikan nasihat mengenai keutamaan memerdekakan hamba sahaya. Pulanglah hamba sahaya tersebut dengan perasaan sedih dan bertanya-tanya, kenapa sang imam tidak menyampaikan nasihat tersebut. Sehingga datanglah pekan yang kedua, pekan yang dinanti oleh hamba sahaya tersebut dengan berharap sang imam menyampaikan nasihat untuk memerdekakan hamba sahaya. Tapi sama dengan yang pertama, kajian selesai, nasihat tidak kunjung juga disampaikan. Datang pula pekan ketiga, terjadi hal yang sama ma'asyarul muslimin wal muslimat. Sehingga datanglah pekan yang keempat, barulah sang imam menyampaikan hal tersebut, keutamaan memerdekakan hamba sahaya. Dan Masya Allah, sebagaimana biasanya, perkataan sang imam tersebut keluar laksana sebuah anak panah yang keluar dari busurnya menancap ke hati manusia. Betul-betul membuat dan menggugah hati majikan hamba sahaya tersebut tersentuh. Hingga dia pulang, menangis, dan dia menemui hamba sahaya tersebut berkata, wahai budakku, engkau aku merdekakan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Merdekalah hamba saya tersebut. Senang hatinya. Lalu dia berangkat menuju Al-Imam Ibnul Jauzi rahimahullah. Di hadapan sang imam beliau sampaikan bahwasanya beliau telah dimerdekakan. Tapi satu hal yang beliau bertanya, kenapa? Ya imam, baru engkau sampaikan pada pertemuan yang keempat. 3 pertemuan sebelumnya engkau tidak menyampaikannya. Apa jawaban sang imam tersebut? Maka dengarkanlah ma'asyarul muslimin. Apa kata beliau? Ya, saya sengaja tidak menyampaikan pada pertemuan pertama, pertemuan kedua, pertemuan yang ketiga, 3 pekan berturut-turut, karena saya belum memiliki harta untuk memerdekakan hamba sahaya. Sehingga tatkala saya telah memerdekakan hamba sahaya, mengamalkan apa yang saya ucapkan, barulah saya sampaikan di kajian tersebut. Masya Allah, perhatikan ma'asyarul muslimin, bagaimana tajamnya suatu nasihat tatkala dia berdiri di atas amalan orang yang menasihati itu sendiri. Semoga Allah memberkahi kita semua.